ia sa o le vaso le nei o le vai aso e whaamuta i loa le RESITALA ina o tangata Palota uma mo le whainga Palota Tele se o tatou tunu tau sanga fou nei la le Aso Tofi i le aso valu o Oketopa i le tatou no le wha ia tapunia i lola i o le whauruina mai o tausaga fo ia walo sau te RESITALA e iai ia le form le tau whaatuma tausaga i le RESITALA ina o lo suafa i lungo se lola Palota e whaamuta la le vaenga le i le aso valu le tau wha ia mtapunia ia le aso na ma le taimina na le tatou lola Palota ia o le tulaga fo le na ia le mai tau atu ia o le ai ia le malo le atunu fo i le whaatalitali a se i o le te mulimuli ia le ala na le te vai atua i luma ma sisi la tua i le toa tele ia e le se matou me whaina whai e le whaina matou whaatontonu fo i langono tangata e whiriwhiri ala atou e whio mai te mulimuli ia e pau ale tūlanga fo i le e ima isi na o mai alo whaitiu na le whaitiu fo i le whapeo o umi tele laina ma ia le na amata le RESITALA le lua fesifuru ono saua ia e tau mai le taimili nei o atu tua le ofisa i tausaga uma le foi tua foi me le ofisa sa atu tua o mota malao la foi i tua taimili nei tatou ofisa i pou leo i nei upolu ma safai e lo faatino ta ngaluenga ia ele mfaila matou ona faatontonu le tangata i lona ilangona i fia saua i te mulimuli mana o tutu i le kiu ma umin faatalitali e pese tali atu le malanga faaloalo o mai ana le stala le tapunia o la se le sila sanga e tapunia lo i le aso tofi i le tau le fa i le aso valu le Oketopa ona a matalonga lua le matou ofisa e la uma mea i fafo form sa form se RESITALA i ona matalola i na fai le review le review le e faatustusa i faamaumauga i luga o forms ia ma faamaumauga i luga o le masini le tuu ai tatou faamaumauga ia o le foi na vatu tausaga i le malu foi o le atunu i eu ma i tagata o latou aiga ua failagi folaga e longo mai le ofisa se i ave ese mai o latou suafa ma le tatou lola ua e le matuatonuga e fai asi toʻatele o loo i luga o le tatou lola le taimili nei ae le o mafai ona matou faamaoniaina o le ala ua na ave se talosaga foʻi faipule uma o se o tatou palemeni ia le uma i tauina ua amata ona tali mai ia faipule o le tatou palemene i le latou makaina mai foʻi o iau maliliu tonu o latou itumālo i le ala ua amata ai foʻi ma le galuega lesi matou vaega lea i le aveeseina mai foʻi o suafa o nei tupu ma tamali o se o tatou atunuu ua failagi folauga a whapea e mai ai foli le longa lea mo i nātou fo o maliliu ia ma vese mai fo la sanga la me i le tatou sanga whātou mo i nātou ia e le RESITALA o le me mo e mai alona fai le review lea e ona maua i lolo le numera sa o le pe taula lata i le sa mai i le tulang foi le ave se no o maliliu i le mfaiana e ia le taimi e le matatonuga e umai fa e ia tangata i tono o le lola o maliliu ia e le mfaina ave se mai o le silo la sanga ie ele i RESITALA ia ona matalole na nga ile tulafono o ile ofisa e fa mau leo la tu swafa tau leo lua fe mal su wono ile ma losi le mato ngalu e fa pa anga mai simtanga luenga malo me se la vai ngalu ile mtanga luenga fa momonga fa numera le ala uma to e fa malo si ale le mato a fa nga pa anga le ala e mfa elo mato mau mai fa momonga ia mato ave ese swafa o leo e tono lola Palota ia ona tu wato lola i o e lo to mai ia fa tu ia la per tu la fono ala na tawa na nga ia i le vaenga lo tu la fono fa tino ia la per tu la fono ia o mo le nga i luma o le ia ma tu ta to nungo le tiutele o tato uma ta Samoa ia to lo lu sutas ia na sa lo le te RESITALA stala il meo te nga vai ia mai ta pen e te mio Palota e fai sa o feeling sa o sa o fai nga feeling o ta o tato watu
O fa tino ngala yo au la pertula fono e faia pe mai al fainga pa tele pe faia. Mausali le lola ile I fa momonga nei ai I fail palota wa matalo fo fa ai faia tu le mausali le temi na ia malisi tulang fo le te upisi tele tapena ngole fainga palota e fiu la vol temi fainga palota fa tino vai